Иртнӗ эрнере республика правительствин пуҫлӑхӗ Иван Моторин ертсе пынипе Чӑваш Ен делегацийӗ Беларуҫ ҫӗршывӗнче пулнӑччӗ. Промышленность, ял хуҫалӑх тытӑмӗнче, аслӑ вӗренӳ ҫуртӗнче тӑрӑшакансем Раҫҫей Федерацийӗн Беларуҫри посольствинче, промышленность министерствинче пулса курнӑ. Кун пирки влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тунтикунхи ларура калаҫрӗҫ. Чӑваш Енрен кайнӑ ушкӑн Беларуҫри тӗрлӗ пӗрлешӳре пулса курнӑ. Унтан промышленность министерствинче Беларуҫ Республикипе Чӑваш Республики хушшинчи наукӑпа техника, суту-илӳпе экономика тата культура ҫыхӑнӑвӗсене анлӑлатассипе ӗҫлекен ушкӑнӑн 12-мӗш ларӑвӗ иртнӗ. Кунта икӗ республикӑн ӗҫлӗ хутшӑнӑвӗсем пирки калаҫнӑ. Минск облаҫӗнчи Логойск районӗ малашне Комсомольски районӗпе килӗштерсе ӗҫлӗҫ. Беларуҫри физкультура университечӗпе Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ те пӗрле ӗҫлесси пирки алӑ пуснӑ. Элара пӗрлешӳ малашне ют ҫӗршыври электростанцисене ҫӗнетессипе тимлеме пуҫлӗ. Шупашкарти тата Могилеври Лента пӗрлешӳсем килӗштерме пуҫланин ҫимӗҫне те ҫывӑх вӑхӑтра курӑпӑр. Вӗсем чикӗ леш енне тавар ӑсатма пуҫлӗҫ. Ҫавӑн пекех тата тепӗр икӗ енлӗ килӗшӳ тунӑ. Ҫитес ҫул Беларуҫ Республикинче Чӑваш Республикин культура кунӗсем иртмелле. Иртнӗ эрнере Мускавра пулнӑ транспорт эрнине те тишкерчӗҫ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ертсе пыракан ушкӑн Раҫҫейри регионсенчи транспорт тытӑмне аталантарасси ӗҫлӗ апатланура пулнӑ хыҫҫӑн Эра ГЛОНАСС конгресӑн тӑххӑрмӗш сессине хутшӑннӑ. Унта транспорт тытӑмне цифра ҫине куҫарасси пирки калаҫнӑ. Чӑваш Енре 3 000 яхӑн транспорт спутник навигацийӗн аппаратурипе ҫыхӑннӑ. Наци проекчӗсем ҫулсене ҫӗнетме май парасси пирки те калаҫнӑ Мускавра. Ҫывӑх вӑхӑтра федераци шайӗнче ҫӗнӗ проект пурнӑҫланмалла. Вӑл кӗперсемпе ун патне пыракан ҫулсене ҫӗнетессипе ҫыхӑннӑ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Чӑваш Енре хальлӗхе 65 кӗпер юсав кӗтет.